No matter what the people may say. Mayap a bengi pu. Yabe tala king panalangin kaniting misa ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Saint Jude Thaddeus Parish 34th founding anniversary, Sara May Lugtu, Sardas at Luz Medina and family, Imelda and Clifford Ray Umali, Tony and Rose Gopez and family, Aime and Adena David and family, Lisa, Kate and Ram, Rory Morales and family, Zumba Friends of Saint Jude. Para karing mag-birthday, Marcus Adrian Maniti, Miguel Alfonso Maniti. Para king anibersaryu dang kasal di Bert at Angie Bautista, Rogelio, Ina Pulusan. Para king special a intensiones da ri Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Deacon Ellen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Deirit, Socorro Garma and family, Benedict Gerald Rason, Doctor Jose Luis Lusung, Kirby Neil Garcia, Sarina and Patricia Poronda, Lori, Romel and Rashid Medina, Prima Kiwa, Rolly and Eder, Roylin Ann and RJ, Jerome and Patrice Mercado and family, Rebecca Gomez, Carlos at Eduardo Asuncion, Angelina de la Cruz Simon, Karen Galang. Para king malaguang kapaldanan at kaligtasan da ri Sister Benita Reyes, Remio Pangan, Melissa Villanueva, Ronnie Reyes, Perry Deirit, Rose Tiglao, Clarita Dorelio, Irene Autencio, Milger and Antoinette Javier, Nora Miranda Dedote, Ligaya Ligutan, Ernesto Calub, Angelina de la Cruz Simon, Pauline Deirit, at ding sablang kapatad a masakit. Para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani Rason, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara, pamilya nang Alfredo Junior at Amelia Ulian, pamilya nang Bert and Angie, pamilya nang Imelda at Clifford Ray Umali, pamilya nang Eusebio at Norma, pamilya nang Andrea David. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tang meyangu na bie di Manuel, Teresita, Mark, Louie, Juanita, Benjamin Senior, Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Marian, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villa Hermosa, Walt, Oscar, Walter, Ana Maureen, Doctor Kenneth Tristan, Amado Senior, Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarissa, Consorcia, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Roland, Lai, Abel, Benjamin Junior, Bon Erica, Ricardo, Armando, Geraldine, Constancia, Bonifacia, Irene, Miguel, Juliana, Perfecto the Third, Paula, at ding sablang kaladua king purgatoryo. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ning grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pagmasusyan taya ngeni ing aldo ning pangapundar ning kekatamung parokya, Saint Jude Thaddeus Parish, January 31, 1991, 34 years nang pangapundar. At kaniting aldong iti, piyesta nang San Juan Bosco, metung yang paring santu, nung nu ing kayang apostolate ya pin ing mananam belwan karing anak. Sisian tala ngan ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Aminan ku king Dios a pamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap. Asukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli na nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sa king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios matas a banua, kapayapan karing tau, karing tau kaluguran, pupuri, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Karing tau, karing tau keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. ligtas, Aba, anwa, ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king matas a Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kang San Juan Bosco, a pari mu, pepaltu ming metung a ibpa at talaturu da ring kayanakan. Nung makananu meng pepalablab king lugud mu, makanyan mu kami naman sanang pakalukwan, ba kaming mabiasang migagap kaladua para keka, at sumuyung bukud mung keka, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, ganakan yu ing kekayung milabas. Karing aldo reta, kaybat yung miyaslagan king sala ning Dios, dakal kayu kasakitan a delanan, makanyan man, menatili kayung tapat. Maralas mepalmura kayu, at mengatam palasanan king publiku, at karing aliwa namang aldo, mekirame kayu karing kayabe yung dinalan king anti kanyan. Demayan yu la king kasakitan da ring mengasukul, at inyang ing sablang pibandian yu mesamsam, tinggap yung matula, pablasang balu yu king atin pang pibandian a lalung mayap at alang kayangganan. Inya e yu painan ing lub yu, uling ing tetagan a lub, magdalang maragul a ablas. Kailangan ing mibata kayu, ban atuparan yu ing kaburian ning Dios, at kamtan ing keyang pangaku, uling ing kasulatan sasabian na, king saguli mung pinandit, miras ne ita mipangakung datang, e na malambat datang ne. Ing taung pinili ku, mie ya agpang king kasalpantayanan na, dapot nung painggulut ya, e ku tumula kaya. Dapot e tamu kabilang karing painggulut at mangapahamak. Bagkus kabilang tamu karing sasalpantaya king Dios a mangaligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Ulitan taya pu. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu at dapat kang mayap, bang payapa kang manuknangan king labuad. King Ginu panintunan ing tula a buri mu, at keyang pagkalub, kapagnasan ning kekang pusu. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu. Manalig ka keya at saupan na ka. Pakit nang maslag ing kayapan mu, at ing kekang katuliran Anti ing aldo ning kaugtuan. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Ing Ginu ya ing mimingat king paglakad ning tau, at king keyang gagawan tutula ya ing Ginu. Nung mitakid ya, makanyan man, e ya miragsa, uling ing Ginu ya ing mimingat keya. Ing kaligtasan da ring makatuliran king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung matulid king Ginu manibatan. Ya ing karelang santungan king oras ning kaligaligan. Saupan na la ning Ginu at iligtas. Ikabus na la karing gamat ding taung marawak, uling ing Ginu yang pagsantungan da. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Talakad ta pu't parangalan ing Mayap a Balita. Ita ngan pu. Pasalamat ko king Dios a Ibpa tamu, kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo, at ing kabilugan ning keyang mensahe, manatili ya sa kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus, ing kayarian ning Dios apakiwangis me king metung a sasalbag bini king kayang asikan. Kaybat nang gagawan ing sadya nang gagawan aldo-aldo, sibut at lumabung ing bini, e na kamalayan nung makananu. Ing gabun yang balang pasibut at babie bunga king tanaman. Muna lunto ya ing bulung, kaybat ing tulud, kaybat ing pamaglaman ning bunga. Potang ing bunga matua na, palutan nang agad ning menanaman uling miras na ing pamamupul. Nukarin ya pa malyaring pakiwangis ing kayarian ning Dios? Nganang kinut nang Jesus, nanung talimhaga ing gamitan tamu ba tayang ailarawan? Kawangis ne ning metung a butul mustasa, ing pekamalating dili karing sablang bini, a kingwa ning metung a tau at tenam na king gabun. Dapot kabud, mitanam ya iti at tinubu, meging pekamaragul yang dili karing sablang gule, mikakasanga yang mangaragul, at uli na nita makapanyale la ring ayup karing sanga na. Menaral ya i Jesus karing tau kapamilatan da ring dakal a talimhagang kawangis dareti, agpang king abut dang aintindian. E ya menaral karela na e ya mo sa ginamit talimhaga. Dapot neng ala neng kayabe, nune mu ring alagad na, papalino no karela ing kabaldugan da ring talimhaga. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Inyang magumpisa ya ing January, Metung dang babalita, mika alignment of planets kanu. Tutu kanung madalang lang kung mangyari daw ito. From the point of view keti king yatu, lupa la kanung mitutulid-tulid. Although they are not exactly mitutulid-tulid. Akit mo kanu after sunset. Uling ing misa tamu, ing oras na after sunset, e ko pa ikit, e ko pa alawe. Nung ating alignment of planets king banua ngening January, atin namang alignments a malilyari ngeni king kekatang misa. Ing okasyun, ing santung magpiesta, ampo pa ing ebanghelyu, mi-align, align la. Malagad mung tutung malyari mu naman ini. Malagad mu itang ing piesta, makabage ya keng ebanghelyu, makabage ya keng okasyun, Foundation Day ning paris ngeni, o yan ing kekatang okasyun. Parable ning mananaman, parable ning mustard seed ing ebanghelyu. At ing piesta, ing apostolate na tuturu, mananam, belwan karing kayanakan. Ing kanung mamundar, foundation, founding, mengari ya kanung mananaman in so many ways. Kalupa na mu rin ing asyas yung pundasyun, kilub ning pisamban, makananu dong telakad deni, kinulkul, at ketang pikulkulan, karin da bilus ing sementu. Potang mananaman, makanyan mu naman, kukulkul mu naman, at ketang pikulkulan, karin de inabu, o itanam, itang butul, ing butul ning mustasa, ing mamundar, mananam. Ing mamundar, mag-invest. Atatandanan ke pa itang kekayung kwentu, nya kanung iya mung Deo, buri no sanang ilako rening asyas kening libutad. Bang kanita, lumwalas, bang kanita, milako la reng makasabat. Dapot tinutul ko kanu, uli da reng pundasyun ning building. Nung kanung milako la reti, maliban ketang minaya ing building, pwede yang mag-collapse. Maliban kanita, rening asyas a reni, ila ring paganaka ning pinundar yu, ning tenam da reng minuna kekatamu, minuna kekayu, deng sinolisit da, deng pegpalimus da, deng peg-bingo social da, reng peg-money contest da. E mu building ing kekayung pinundar, memundar ko namang miyayaliwang santu, memundar kayu namang religious organization. Kwentu da reng Biblia Rasal, megumpisa ya kanu ing karelang Biblia Rasal, karin king Immaculate Heart, arap na ning Carmelite Monastery. Megumpisa lang makikiabe king Immaculate Heart, anggana keng mekapagsarili la keti king Saint Jude. Neng mamundar, neng mananam, neng kai, aliwa ya keng makinabang. Ing pegawa dang kumbentu, aku ing makinabang, aliwa man akung pegawa. Itang pegawa kung bubung ketang upper room, ing bayung datang iya nang makinabang, uling e pa kauran, mako na ku. Detang bayung saling aircon keta king Holy Rosary Hall, aliwa na siguradu aku ing makinabang. Makanyan kanu ing mamundar, ing mananam. I tatang ku ampo inang ku, ila reng megtangka karetang gabun a likuan da kekaming mikakapatad. Balu yu makananu dong atangka, atatandanan ku kanta inang ku munta ya king Manila, ban manutang ya kang koya na. Magbiahe ya mu. Potang kai mangalili-lili ya pa, kutang na ning taxi, Saan po? Road 1, Road 2. Karakal a Road 1, ampo pang karakal a Road 2. Potang kai kanita, installment dong bayaran kareng apupupul ming gule, pamagtipid alang patugut. Ala kaming TV, ala kami namang ref, at dening tingkadang gabun, e do man a-enjoy. Ikaming anak da, pepamanan da, dening aliwa kung kapatad, pisali do reng karela, ila reng makinabang ngeni. Inyang miras ku king Holy Angel, uling maka-residence kami king Holy Rosary, king Angeles. Iya mung fax kanta yang makatutuk karin, yang parish priest. Tituka na ku, talnan ko kanu reng youth. E, alalu kanta reng youth na ning Holy Rosary. Asno king kasakit tipunan, asno king kasakit agkat detang mapilan. Nanu pu retang keng choir, pu pa retang keng KBS. Balu yu nanu ing gagawan ku, bang kanta ayagkat ku lamung magmiting. Pangakuanan ku lang idala ko king susis. At alang bisang mag-president. Angga na ketang milipat na ku king Masantol, e ku ikit ing merakal la. And then after some time, abalitan ku kang Apung Marvin, uling yang menalili kanaku as youth director king Holy Rosary kanita, sabi na, meging lang marakal at meging lang active deng youth da. And that is, kalako ku. Makanyan kayu, kalako ku, kanta ku merakal, aku man ta. Anya ngaku, papagkasakitan yu ku. Inyang miras ku king Gutad, it's the same. Ketang vicariate mi karin, kulelat dan dili dugu rening youth ning parokya. Malalakwan la in terms of leadership, in terms of potang ating performance. Ay, naku, malamarine la reng youth ku. Kalako ku at meging lang active. Reng youth na nitang parokyang likuan ku, e mu king parish, even king vicariate da. E mu uli ku, nune uli na ning impluensya da retang youth keng vicariate. So, bigla lang merakal. Sabi ku keng sarili ku, balamu ing role ku mananam. Pero, e mamupul. Makanyan ka ning mamundar, mengari kang mananam, alang patugut a mananam, never ending mag-invest, mamuhunan, mananam. O, yan ing sangkan nung bakit rening kekatang KBS ampong COMI, ngening Foundation Day, ila reng buri kung i-showcase. After na nitang piyesta tamu nyang Santo Niño, kaybat dang mig-perform, kanita ku mekaisip at mika-idea to involve them keng kekatamung foundation ngeni. Nung kanung ating masanting a simbulu para foundation, alang aliwa nune reng anak, uling kareng anak, mamundar ka talaga. Kasi, ing balu da mu gagastus. Gumastus ka talaga karela, mag-invest ka talaga karela, tanam ka talaga karela, mamundar ka talaga karela. Ngaku pin, alignment of the feast and the gospel and the occasion, piyesta ng San Juan Bosco ngeni. Makanyan ya naman i San Juan Bosco, ala yang patugut mamundar. Mamundar karing kayanakan in terms of education, lalu na kanu retang out of school youth. Nya pin sana atin yang trade school ing John Bosco, ing Don Bosco. Mamundar, mananam, mag-invest. And that is what the foundation tries to remind us every year. E ko sana tutuknang mamundar, e ko sana tutuknang mananam, ikayung keti king Saint Jude Thaddeus Parish. Manalangin tamu ngeni king Ibpa ning pakalulu at Dios ning sablang pamamatula, a mibuklat kekatamu king pusu nang Jesus, a metung a alang anggang kalam ning lugud. Nga tamu ngening manalangin, Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para king Santo Papa at ding obispo, masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios keti king yatu kambe ning masolung lugud at matinding malasakit, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, itagulaling da sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, sentru ning dibinung lugud a mikatawan tau, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatang makatipun keti king lugud kang Jesus, manakit ta sanang sikanan a lub, maglarin karing sarili tang kasalanan, at manakit lugud ban makagawang dapat kapamayaran para karing palpikasala, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan da Rizardas at Luz, Imelda at Clifford, Ray, Tony at Rose, Jaime at Adena, Lisa, Kate at Ram, Rory, Villa, Sarah May, ring Zumba Friends of Saint Jude, ampo pa ing kekatamung parokyang Saint Jude Thaddeus Parish. Tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan da ring mag-birthday i Marcos Adrian at i Miguel Alfonso. Pagkalam na sana ning Dios ing kayang pakalulu at pamanantabe karing kapatad tamung mag-anibersaryu king karelang kasal, i Bert at Angie at i Rogelio at Ina. Para king special intention da ri Mary Manette, Nelson, Dicatelen, Ella, Eleanor, Jonel, Pauline, Socorro and family, Benedict, Gerald, Jose Luis, Kervinil, Zarina, Patricia, Lori, Romel, Rashid, Prima, Rolly and Eder, Rowelyn Ann and RJ, Jerome and Patrice and family, Rebecca, Carlos, Eduardo, Angelina at i Karen. Para king speedy recovery, good health at healing da ri Benita, Remigio, Melissa, Ronnie, Perry, Rose, Clarita, Irene, Milger, Antoinette, Nora, Ligaya, Ernesto, Angelina at i Pauline. Para king pamanantabe at protection ning Banal a Espiritu king pamilya da ri Ani, Antonio at Josefina, Alfredo Junior at Amelia, Bert at Angie, Imelda at Clifford, Ray, Eusebio at Norma at i Andrea, at yuli no sana king kayarian na ring kaladua da ri Manuel, Teresita, Mark, Louie, Juanita, Benjamin Senior, Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Marian, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark, Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Vilma, Villahermosa, Walt, Oscar, Walter, Ana Maureen, Kenneth Tristan, Amando Senior, Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarisas, Consorcia, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Abel, Benjamin Junior, Von, Erica, Ricardo, Armando, Geraldine, Constancia, Bonifacia, Irene, Miguel, Juliana, Perfecto the Third, at i Paula, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming atsu banua, sinugat mi ing pusu nang Jesus a Anak mu, dapot pigdala na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu keng patutu king lugud mu kaya, at maglarin karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning keyang kayapan, tinggap mi ya ing alay a yampang mi keka. Alak ibat la ring ubas. Ipuri ya ing Dios kapilan man. Uli ning keyang kayapan, ibie tala kaya ding aining gamat tamu, ning kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning keyang kayapan, tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan, ibie tala kaya ding aining gamat tamu, ning kekatang sablang dapat at Talakad ta. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan, ibie tala kaya ding aining gamat tamu, ning kekatang sablang dapat at kapagnasan, ibie tala kaya. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O banal a Ibpa, malugud mu sang tanggapan iting yayain ning balayan a pepabanalan mu. Yayampang mi ya keka bilang kapigaganakan king ligayang pigkalub mu king kekang santung i Juan Bosco. Alang-alang king pamakiabe mi kaniting banal a kasuyuan, apatutuanan mi sana king bie mi ing lugud mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka, kapamilatan nang Kristo a Ginu mi. King uli na, ketula mung binayu ing sabla-sabla at pigkalaman mu kaming mirakayanan king kaganapan na. Bista man Dios ya, makanyan man linubas ne ing sarili na king kaligayan at king pangasalwak ning daya na king krus, pepamayapan ne ing meto sikluban. Uli nita, mipaibabo ampong mipaigit yang dili king sablang lelangan at milyari yang panibatan ning alang anggang bie karing sablang susuyu kaya. Kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing ambun a mananabu kareting ain mi ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Atatandanan mi pa inyang beng mipagtaksilan ya at bayu ya kusang lub dinaun na ing bie na king pamailas at kamatayan, kingwa ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinuang ne karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikongan at mangan kayu kaniti, iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinuang ne iti karing disipulus na, ngana, kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Nya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pamanyubling mebie, king pakalulu mu, dala mu la at ding sablang meyangu na bie king masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na, at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan mi at pagsadyan ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sa babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lawen me, layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Announcement. This Sunday, February 2, is the Feast of Presentation of Our Lord in the Temple, also known as the Feast of the Candelaria. We shall have the blessings of candles in all Sunday Masses. Please bring your candles. Thank you. After pu ning misa, atin ta pung procession around the oval, makiabe ta pu. Dakal pung salamat. Believe in your heart, no matter what the people may say. The chance you take could take you to the top. Listen up, you know you got to throw it away. Together we can make it, shake it up. Ooh, ooh, baby. Hear the voices rock the nation, calling to the sky. I can see eternity is in your eyes. Come on, everybody, there's a party to go to, the whole night for you. With every chance you take, a change you make, start something new. All around the world they're singing, calling out a new beginning. Oh, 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 celebrate our love. People with imagination, everywhere a celebration. Oh, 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 celebrate our love. Celebrate our love. Good to be free, living out our own destiny. The people have forever, never stop. Gotta move, you know we gotta groove to the light. Tonight will be the night that we're breaking it up. Break it down, baby. Hear the voices rock the nation, calling to the sky. I can see eternity is in your eyes. Come on, everybody, there's a party to go to, the whole night for you. With every chance you take, a change you make, start something new. All around the world they're singing, calling out a new beginning. Oh, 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 celebrate our love. People with imagination, everywhere a celebration. Oh, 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 celebrate our love. Oh, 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 na, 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 na. Oh, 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 celebrate our love. Let the rhythm take control. Feel the fire burn within your soul. There's magic in your eyes. Forever we can take the music through the night. All around the world they're singing, calling out a new beginning. Oh, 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 celebrate our love. People with imagination, everywhere a celebration. Oh, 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 celebrate our love. All around the world they're singing, calling out a new beginning. Oh, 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 celebrate our love. People with imagination, everywhere a celebration. Oh, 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 celebrate our love. All around the world they're singing, calling out a new beginning. Oh, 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 celebrate our love. People with imagination, everywhere a celebration. Oh, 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 celebrate our love. Manalangin tamu. Talakad ta pu. O Ibpang lubus mayupaya, iting banal a pamangan a tinggap mi, ipanabang na sana kekami ing kasaupan mu ban king pamakiapus mi kang Juan Bosco, apakilala mi king pamibie-bie at dapat mi ing lugud karing kapatad mi, at ing aslag ning katutuan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ulitan ke pu, kaybat na pu ning misa, atin pung procession, street dance, Coral del Tide, king quad. Kaybat na pu nita, matuloy ya iting kekatamung programa. Bukas pu, 7:30 a.m., first Saturday, ating misa, agyang pang e ko migising. At nung e ko migising, sana tuluyan na. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misa ning Foundation Day meyari ne, ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.